amlo ka hoben re, jagar amlo ka hoben re, nepel amlo ka hoben re, jagar amlo ka hoben re. Nen video ren hero lekate bu nelkin tana tatka star Arvind Tiyo sir tikin, heroine lekate do bu nelkin tana Sunita Laguri mai tikin. Nen dureng dokin ol sajao tada rock star Bamiye Champia tikin, singer lekatiyo mina kine rock star Bamiye Champia tikin ge, producer lekate mina kine AKS Pagla Star tikin. Odo nen video do AKS Music Official Channel re promo video lekate ge hujua kana. Taikinam aña januri, dhoka emadinye e kuri. Am do na lutau tading re kuri, am lagid bayeneng rawdi. Taikinam aña januri. Nen video ren hero lekate bu nelkin tana Salim Champia tikin, heroine lekate do bu nelko tana Suman, Mama, Tara Bobonga mai teko. Nen dureng dokin ol sajao tada Purti Star Suma Purti tikin, singer lekatiyo mina kine Purti Star Suma Purti tikin ge, producer lekate mina kine Salim Champia tikin. Odo nen video do KJR Ho Talent Channel re full video lekate ge hujua kana. Tising ale minaliya single ge, gapayo le taine ale single ge. Kuri ko chakkar re kaliya, dieng rasi ar kirele bayawa. Nen dureng dokin ol sajao tada Dandom Star tikin, singer lekatiyo mina kine Dandom Star tikin ge, producer lekate mina kine Raju Birua tikin. Odo nen video do Dandom Star Official Channel re studio version lekate ge hujua kana. Jodi judi ko nen video ko nel sanang mina redo, aling description re link ling em tada, ene teben nel daiye, ar alinge kaji jagar ko ayum ken lagid esu esu bitiem ge.